إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба вежарий, хӀара таханлера хьехам, иншааллаху таӀала, хир бу вай уггаре а вай дахарехь коьрта долуш долчу, вай дуьнен чу довлар тӀера дуьйна, вай эхарте дерзалц адамаша дӀахьуш долчу низам хьокъехь, цунах адаман хӀоранний хаа дезаш долу шен хьакъаш, шен бакъонаш а, шен бакъонаш а, цул тӀех сов ша дан дезаш долу хӀума и Делан хьокъехь, вай дан дезарг ца дичахь, АллахӀа вайна Ӏазап лур долуш, вай дан дезарг вай дичахь, Дала цу тӀехь вайна мел лур болуш долу. Ала хӀун ду иза? Иза стага шен доьзалехь вахар, шен доьзал ирсе бар, цунах лаьцна ду хӀара. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Далла хастам бу, берриге а хастам шена болуш волу, оцу АллахӀна хастам бу, вай дахарш кхоьллина волчу, алхьамдулиллахӀ, вай хӀоранне дахар стагах, зудчух хьадаьккхина долийна волуш волчу АллахӀна хастам бу, алхьамдулиллахӀ. ХӀора стаг ву-кх цхьана нанас вина, хӀора къонах ву-кх цхьана дайх хьаваьлла. ХӀора стаг а, зуда, хӀокху дуьнен чохь адам ала йиш мел йолуш долу хӀума цхьана стагах, цхьана зудчух хьадаьлла ду. Амма цаьршинна юкъаметтиг а гӀиллакхе, оьзда безамца дика хилар, иза коьрта ду адаманна шен дахар юьххьехь, шен дахар юккъахь, шен дахар чаккхенгахь а. Вай нагахь санна и зуда ялар АллахӀа омранашха цхьа омра ду иза, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, тӀехьехна долчу суннатах ду иза. ХӀусамнана ялийна стаг. И зуда ялар некъ бу иза, дика мел долчу хӀумане стаг дуьненахь а, эхартахь а кхача хӀу ду иза. ТӀаьххьара тӀе ахь хьайн хӀусамнана кхаллош йолу локъам цуьнан бага ахь дӀакховдийчи, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан сагӀа ду бохуш хилча. АллахӀ Дала хьуна тӀаьхье елахь цу зудчуьнгахула, АллахӀ Дала елла йолуш йолу тӀаьхьено хьуна цунах хӀун пайда хуьлуш ду аьлчи, эхартана а цхьана пайда бо цо, дуьнен чохь ахь уьш дика кхиийчахь. ХӀун ду иза? Цара хьуна хьо веллачул тӀаьхьа хьуна деш доӀа мел ду, иза хьуна цунах мел хуьлуш ду. Цо хьуна и болх дика болх хилийла, ца хилийла аьлчи, ца аьлчи, оцу хьан доьзалхочо АллахӀан новкъахь ахь шена Ӏамийна долуш долу дика хӀума цо деш мел ду, и дика хӀума хьуна дӀакхочуш ду. Хьо веллачи а, хьо велла мел дукха хенаш яьлчи а. Цундела ялсамани чохь адамийн дарж хьалаойуш, Дала гечдарехь са воккхуш ву, шен доьзалхо лаьтта тӀехь витина дӀаваьлла волуш волу стаг вай хӀора а лелош ма ву. Хьо веллачул тӀаьхьа, хьуна тӀаьхьа хьайна хаа а ца хууш, хьуна мел хир болуш болу хӀума ахь кхиийна болу дика доьзалхо ву. И дика доьзалхо кхуьур вац, цуьнан ненаца хьан юкъаметтиг дика хиларций бен. И дика хир йолуш йолу юкъаметтиг, цунах, иншааллахӀ, дац-даццо дуьйцуш, дийца хьовсур ду вай. Стаг шен хӀусамненца, зудчуьнца муха хила веза, и хӀусамнана цо ирсе муха ян еза а дуьйцуш, оцу зудчо шен стаг, шен хӀусамда ирсе муха веза, муха ван веза, муха вина. Хьалха дӀабахана болу вай салафу-салихь, дика хила болу, уггар хьалха сийдолу элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шен хӀусамехь доьзалш, зударшца муха хилла иза, цул тӀаьхьа цуьнан асхьабаш а, дика хила болу хулафау-рашидинаш а, цара а, царна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш уггар хаза хила йолу хенашкахь. Нах шайн хӀусамнаношца муха дика хилла, уьш ирсе баьхна. Церан ирс дуьйцуш, хӀара жайнаш дерриг дуьзна ду, оцу дикачу нехан ирс дуьйцуш. Тахана ирс боху хӀума юхкуш яц и, я оьцуш яц иза. Мах белла оьцуш хилча, хӀокху дуьнен тӀехь бехачу наха вайга цхьаьнгге оьцуьйтур яцара и шаьш чул дукха ахча а делла. Амма хӀеттехьа, мел дукха цара ахча дохкарх, царна карош доцуш долу ирс ду хӀара. Тахана хьо мел къе хилчи, хьоьга далуш долу ирс ду хӀара. ХӀара хӀун ду хӀара? Сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъахь вай дазар. Цо муха къастийна шен доьзалехь дов? Цуьнан ца хилла хӀусамнаной, цуьнан ца хилла шен чохь зударшца къамел, цуьнан ца хилла шен-шен зударийн хьашт. И ша долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца муха къастош хилла? Цига хьаьвсича цуьнан некъа, цуьнан асхьабийн некъаш тӀехь вай дӀадолхахь, вай хир ду-кх ирсе хиллачарах, царах хьоьгуш долу ирс, вай жайнаш дуьзна ду церан ирсах, и санна вай ирсе хир ду церан некъа тӀе довлахь. Имам Маликс ма аьлла, Дела реза хила цунна, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу уммат цкъа а декъала хир дац-кх, нийсонна тӀехь хир дац шайл хьалха дӀабаханчара, цаьрца уьш нисбаллалц. Яъни бохург ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш бохург ду цунах лууш дерг. Малик бин Анас аьлла ду. Шайл хьалха дӀабахана болу умматехь хӀара ислам дин долийна, даржийна болуш болу нах, цаьрца нисбелчий бай, тӀаьхьенна цкъа а ирс хир дац аьлла. Вайн тахана ирс хир дац, вай дӀо европейчий, западный, церан сериалаш, церан киношка хьоьжуш, церан манхӀаж санна вайн некъ лаьттачи, вайна цкъа а хир яц ирсе дахар. ХӀунда аьлча уьш шаьш бац ирсе. И кино йоккхуш берш бац ирсе. И кинош йохуш нахана яржораш бац ирс долуш. Церан хьаькамаш бац, церан паччахьий бац ирс долуш. ХӀунда бац уьш? Нийса хир болу новкъа тӀехь уьш боцу дела. Цара муьлха даӀвате уьш нах кхайкхахь, даӀват кхайкхам бу-кх иза. Муьлха кхайкхам цара шайн бичи, сайн зинаш маьрша баха нах боху, шайн зинаш цара даржадарх. АллахӀа хӀоттийна долуш долу суннатан, законан, Делан суннатан дуьхьал бевлчи, нийса бӀостанехьа долу царна, ирсе ца хуьлу церан дахар. И ирс лоьхуш дакъаза бевлла лела уьш. ВаллахӀи, лераме бусулба вежарий, къаьсттина кху хьехамехь лераме вежарий эр ду ас, хӀунда аьлча кху хьехамехь, кхунна тӀаьхьа богӀучу хьехамашкахь суна лиънарг хӀун дара, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца, хӀора къонахчо шен хӀусамненаца хила дезаш долу хьакъ дийцар дара. ХӀусамненаца хила дезаш долу хьакъ, цунах лаьцна коьрта дийцар хир ду вай, иншааллахӀу таӀала. ХӀунда аьлча цкъа а цкъа къонах ирс долуш хилла ма вац, шен зудчун ирс дайина. Шен зудчун ирс дайа а дайина, цуьнан дайначу ирс тӀехь къонах ирсе хилла вац хӀокху дуьнен тӀехь. Цкъа а цхьана меттехь яздина а дац и, цхьана меттехь дийцина а дац и. Зудчун ирс дохийна, къонах сийлахь а хилла, я иза ирс долуш хилла аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Зудчун хьакъ догӀуш дерг Далла хьалха и дӀаделлачхьана, кхидӀа оцу зудчо ша-шена беш болу ницкъ, ша-шена цо деш долу дов, уьш шен рогӀехь, иншааллахӀ, дийца хьовсур ду вай Дала мукъ лахь. Дуккха къонахий бу-кх шайн зударшкара, вай, масала, дукха гӀиллакхаш, массо а агӀо дика хила еза и зуда. Мел долу, хаза мел хилла долу, чӀогӀа мел долу хӀумаш цуьнгара лоьху вай, вай ваьш дуй иштта? Цкъа дуьххьара хьовса деза вай, вай ваьш дуй цаьргара вай лоьхучул гӀиллакх цаьрца дӀалелош, аввалан, дуьххьара. Хьалхара хаттар и ду: вай оцу зударшкара, вешан хӀусамнаношкара, ваьш доьхуш долу, лоьхуш долу цаьргара хӀума хӀун ду? Уьш вайца гӀиллакхе хила беза, вай доьзалшца, вай гергарчаьрца кхедала, кхидолу хьаьжцӀа чохь, юучунца, молчунца, йуьтучунца, тӀеюхучунца, и ша мел долуш долу, хьан мел долуш долу баланаш, гӀайгӀа, сингаттам оцу зудчунна тӀе а боьгӀна, цо ца бина хьо ирсе аьлла хеташ ву хьо, бакъ ду, зударш бо ирсе. Иза шен декъехь дуьйцур ду вай, делахь вай цаьргара лоьхучул, вай цаьрца хилчахьана, тӀаккха меттахӀуттур ду шадерг. Царна тӀехь долу зударшна шайн майрошца хила дезаш долу хьакъ Далла хьалха, оцу хӀора зудчо шен хӀусамден дан дезаш долу, кхачадан деза хьакъ, цо и ца дахь, цунна Ӏазап хир дерг. И шен рогӀехь дуьйцур ду вай, амма тахана вай коьрта дерг дийцар хӀунда хир ду, къонах стаг шен хӀусамненаца, зудчуьнца муха хир ву. Тахана къаьмнаш, дийна къаьмнаш хьалаьцча, вай глобально аьлча, уггар хьалаьцча, даккхий къаьмнаш, кегий къаьмнаш, массо а хьо дӀахьаьжча, ирс дайна каро дуккха а хӀусамашкахь, доьзалшкахь. И доьзалшкахь, хӀусамашкахь ирс дар бахьана долуш, муджтамаӀ, дерриг гулам ахь, дерриг къаьмнаш, халкъаш хьалаьцча, и халкъ ирс дайна къам хуьлу. ХӀунда, бахьанаш хӀун ду те цуьнан? Цуьнгахь хьовса деза вай. Халкъ талхар, халкъ хӀаллакьхилар церан белгалонех хьалхара белгало ю боху, церан къонахий шайн зударшца йолуш йолу юкъаметтиге хьаьжчахьана. Оцу къонахий зударшца йолу юкъаметтиг галъяьллехь, и халкъ талхаран билгало ю иза. Дукхах болу зударий ирс дайна цу халкъехь балахь, хаийла шуна, къам талхаран герга ду и. Тахана ахь дӀаладоьгӀча, массо а меттехь ша верг воьлхуш ву шен зудчун арз деш, ша верг воьлхуш ву шен майрачун арз деш, дӀависта хилчи, схьависта хилчи, кхуза ладоьгӀчи, дӀоза ладоьгӀчи, валлахӀи, лераме бусулба вежарий, кху хьехамехь суна дийца лууш дерг, вайна ала лууш дерг кху хьехамехь хӀун ду аьлча, вай муха хила деза вешан хӀусамнаношца. Со шул цхьаннал гӀоле волуш бохуш ма дац иза. Делахь вай нисдала хьовса деза, вай нисдала вайна лиъчахьана, оцу некъа тӀе вай довлий, Дала вайна гӀо дийр ду. АллахӀ Дала тӀаккха вайна гӀо дийр ду, вай оцу некъа довла хьаьвсичахьана хьалха. Зударшца, шен хӀусамненца къинхетаме верг, церан хьакъ дӀалуш верг, и ву-кх баккъалла шен тӀаьхьенна дола деш верг. Шен тӀаьхьенна цӀе ларъеш верг, шен тӀаьхьенна дола деш верг мила ву? Шен хӀусамненан хьакъ Далла гергахь, сийдолу Элчан, Ӏалайхиссалам, суннатца шен хӀусамнанойн хьакъ дӀалуш верг, иза ву-кх шен тӀаьхьенна церан сий, церан цӀий, уьш ларбеш верг. Шен тӀаьхье кхиош, хӀунда и тӀаьхье вайна оцу доьзалш вайна хуьлуш бац, оцу зударшка хуьлу вай. И зударий АллахӀ Дала вайна билгало йина хӀокху дуьнен чохь. ТӀенца, и зударий ца хилча, вай ца хилар бахьана ду иза. Вай цхьана наноша зударш дина ма ду. Уьш вай наной ма хилла, цхьана сагарш хьалха вай дай бу уьш. Вайна цара гайтина гӀиллакхаш санна, даза ма деза вай. Вай а кхин а дика хьалха хьовса деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха къастийна иза? АллахӀ Дала омра муха дина? Къуръан чу ма дукха дийцина АллахӀ Дала хӀусамненца хила езаш йолу хьан хьакъ. АллахӀ Дала ма дукха дийцина Къуръан чохь. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар чӀогӀа тӀехьоьхуш, уггар дукха дийцинарг хӀун хуьлуш хилла? Весеташ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьжжатул вадаӀехь, тӀаьххьара Ӏодиккера хьаьж дарий, цигахь дукха весеташ ма дина, шайн зударшца дика хилалаш, шух гӀоле верг шайн хӀусамехь дика верг ву шуна шух бохуш. Лераме бусулба нах дукхах болу цакхетамаш, дукхах долу адамашна юкъахь шайн доьзалехь хуьлуш долу къастамаш, дукхах дерш, 99,9%. 99% адам шен доьзалехь хуьлуш долу дов Делан дуьхьа хуьлуш дац, дин дуьхьа хуьлуш дац. Цхьа кӀеззиг долу хӀуманаш вовшийн геч ца дарца. ХӀоранний ша лакхара хетарца. Цхьа а лахара хета вуьйш вац, хӀоранний шен меттиг хаа деза. АллахӀ Дала вайна куьг делла шуна зударшна тӀехь. Яъни, оцу Дала, АллахӀ Дала кхоьллина ма ду хӀора а хӀокху дуьнен чу адам, стаг, зуда, стаг, зуда, стаг, зуда. АллахӀ Дала кхуллуш ду вай хӀокху дуьнен чу. Цундела оцу АллахӀ Делан низам ду, и низам дохалур дац вай. АллахӀ Делан низаман вай бӀоста девлчи, вай дахар ирсе хир дац. ХӀунда хир дац? Дала вайга хӀара де боху, вай цунна бӀоста довла, цул тӀаккха цунах мила хуьлу, зуламхо хуьлу иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла вайга: «من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Милла велахь шен хьехаман ша тӀехьехна долчу хӀуманна букъ тоьхна дуьхьалваьлла волчу стаг, «معيشة ضنكا» боху Дала. Хала хир долу гаттонехь дахар хир ду цуьнан, ирс дай. Ирс доцуш стаг хир ву хӀокху дуьнен чохь. Дала бохуш долчун букъ тоьхахь цо, стаг елахь, зуда елахь иза, стаг валахь, ирс дайна хир ву, зуда елахь, ирс дайна хир ю иза. «معيشة ضنكا» боху Дала. Хала хир долуш долу, сийсаза хир долуш долу къиза дахар хир ду цуьнан. Тахана дӀахьовсийша, дӀаладугӀийша. Таро йолу нах, ахчанаш долуш, шайн массо а агӀор дӀакхуьйсу цара, схьакхуьйсу цара. Харц мел долчу некъа тӀехь, Делан некъ боцчуьнга, массанхьа а шайтӀан некъа тӀехь яккхий неӀарш, кевнаш хьадиллина дӀахецна цара шайн рицкъ. Амма ирс дуй хьан аьллахь цаьрга хаьттичи, валлахӀи, дукхахберш хьуна карор ма бу ирс дайна, биснарш хьуна карор ма бу тӀаьхьенгахь ирс дайна. Кхануле хьадогӀу и, хӀунда аьлча зулам долу дела. Зулам АллахӀа цхьа а зуламхо витина вац кху дуьнен чохь, и зулам шена дуьхьал даккхаза. Цундела хӀора стагга кӀеззиг хир йолуш йолу. Хьайн доьзалехь ахь хӀусамнана ма яллинехь, хьуна хаийла, хьо вуй хьайн чохь паччахьалла йиллинарг, хьо паччахь ву. «كلكم مسؤول», хӀора шух тӀехӀоттийна Ӏу ву Дала ма аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ма аьлла. Дала ваийтина Элчано, Ӏалайхиссалам, вайга боху, хӀун боху цо, хӀора шух Ӏу ву аьлла. ХӀоранга шен Ӏуьналлах хоттур ду аьлла. Иза хьайн чохь хьо паччахь ву, хьо паччахь муха хила везаш ву хьайн куьйга кӀелахь долчуьнца. Цунах хьакъаш дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Хьакъ, къонахийн хьакъ хӀун ду? Вай тахана ялсамане лоьхуш хилча, вай тахана ирс лоьхуш хилча, кху дуьнен чохь ша долу хӀума дӀа а нисделла, ирс хуьлуш ма дац стагана. Массо а хӀума кхачаделла, мел долу хӀума дика а хилла, цкъа а хилла дац и цхьанне, я цкъа а хир долуш дац и. ХӀара хӀунда? Дуьне долу дела. Дуьне цунах хӀунда аьлла Ӏарбойн маттахь? لدنوها. И лахара хӀума сийсаз меттиг йолу дела. Сийсаз баланий, гӀайгӀаний цӀе хӀара дуьне долу дела. ХӀокху дуьнен чуьра, хӀокху гӀайгӀанийн цӀа чуьра ирсе метте ялсамани дӀадаха гӀерташ ма ду вай. Иза ялсамани вай муха гӀур ду? Дала бохуш долчун тӀехьехарций, Дала бохучунна, АллахӀ Дала ваийтина волу сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнан некъаца нисдала гӀертачий бай. Ибнул Джавзис ма-аллара, Дела реза хила цунна: يا طالب الجنة, хӀай ялсамани лоьхуш верг. Вай ду-кх уьш? Вай дац? ИншааллахӀ, биизниллахӀ, Делан пурбанца, Делан лаамца ялсамани лоьхуш дерш дац вай? АллахӀ Деле ас сайна а, шуна а йоьху ниӀматех хир йолу ялсамани, лераме бусалба вежарий. Вайна ялсамани лоьхуш долчу вайга кхайкхардеш, Ибнул Джавзис, Дала къинхетам бойла, цо боху: يا طالب الجنة, хӀай ялсамани лоьхуш верг. بذنب واحد أخرج أبوك منها. Цхьа къа бахьана долуш хьан да Адам араваьккхина хьуна оцу ялсамани чуьра. أتطمع في دخولها بذنوب. Хьо оцу ялсамани чу ваха сатуьйсуш ву тӀаккха, цхьа къа бахьанехь хьан да араваьккхина, хьо тӀаккха сатуьйсуш вуй цу ялсамани чу ваха, чаккхе а йоцуш, хьайн дукха къинош а долуш, لم تتب عنها, тоба а дина уьш Ӏаддитина а воцуш. Тоба а дина вай уьш Ӏадда а дитина, къинош вай йистах ца даьхчи, Деле вай тобанах тоба а дина гечдар вайна ца лехчи, вай мича хӀуманца лохуш ю ялсамани чу даха? Цхьа къа бахьанехь Адам ара ма ваьккхина ялсамани чу. Дала шига ма де аьлла долуш долу цхьа хӀума дар бахьанехь Адам араваьккхира ялсамани чу, вай юха цу чу даха гӀерташ ду, Дала де бохучун дерриг хӀуманна дуьхьал а девлла. Иза вай хьакъашха уггар хьалха доьзалехь ирсе хилар хьакъашха ду, къонах шен доьзалехь дика хилар. Уггаре дуьххьарлера вай дуьнен чу довлар, адамийн хӀокху дуьнен тӀехь дӀасадахар, ша мел волуш волу вайна оьшуш волу Ӏелам стаг, ша мел долу вайна оьшуш долу дин низам, вайна ша мел долу оьшуш долу дуьнен низам, хӀора Ӏилманча, хӀора кхетамча, хӀора маттехь шен меттехь лаьтташ волу къонах, хила иза паччахь, хила иза министр, хила иза кхиниг, нийсонца кхел еш берш буьйцу вай. Нийсонца хӀума лелош берш буьйцу вай, вайна хьашт болуш, вай цаьрга хьашт долуш дуьненан агӀонашкахь. Далла тӀе болх биллина, цул тӀаьхьа адам шен белхаш чудоьлча, хӀора а нуй хьокхуш некъа тӀе байа вацахь, цуьнан а лерам беш, цуьнан а шен хьакъ ду. Бежнаш дажош бежӀо валахь, и а вайна оьшуш ву, цуьнан шен хьакъ ду. Хьархо валахь, пхьар валахь, массо а гӀовше дерриг чучча хьабделла ду вай. Амма хӀара ша мел волу хӀора шен вазифатехь, шен белха тӀехӀоттийна волуш волу стаг, хӀора гӀовше вай хьашт дерш, цхьа а кху дуьнен чу ваьллий, зуда декъаш а йоцуш. ХӀусамнана а йоцуш, дуьнен чу ваьллий цхьа а. ХӀусамнана шен майра а волуш, церан тӀаьхьалонахь стаг зудий вовшахкхетарца бен дуьнен чу девлла ма дац вай. Иза вай юьхьиг йолаелла-кх, вай юьхьиг йолаелла шуна, хьай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала Адаман Хьава кхолларца. АллахӀ Дала цунна и дола яьккхина, цунах хьадоладелла тӀаьхье ю вай. Иза вайна тӀехь хьакъаш ду, вайна тӀехь цхьацца Дала тӀедехкина декхарш ду, вай сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, вайна тӀедехкина декхарш ду, асхьабаш уьш шайн дахарехь хьагайтина вайна, и сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, шен дахарехь гайтина, цунна тӀаьхьа богӀуш болу асхьабаш цара вайна хьагайтина шайн дахаран масалшца, вайна тӀехь хӀун хьакъаш ду, мича хӀуманца вай ирсе хир ду, мича хӀуманца хӀусамнаной вай ирсе хир бу, уьш ирсе хиларца вай ирсе хир ду. Шадерг чучча хьабделла ду иза. Зудчунна тӀехь шен хьакъаш ду, стагана тӀехь шен хьакъаш ду. Вай уьш вовше лардахь, валлахӀи, вай хӀусамашка чудогӀур ма ду и ирс. Кевнаш хьабдина, гӀатта, гӀап чӀагӀйина, неӀарш чӀагӀйина, оцу ирсана дуьхьал девлла Ӏаш ду вай, и дерриг кевнаш дӀасакхуьйсуш, неӀарш йоьллуш, цхьа дай хьаькхна мехаш санна, вай дегнаш тӀе хьокхур ду-кх хаза хир долу ирс АллахӀ Дала Ша бохучу низаме вай нисделлачул тӀаьхьа. ХӀун ду и низам, хӀун ду и хьакъаш, цунах хир ду вай кхидӀа болу хьехамаш, иншааллахӀ. ХӀора а стаг дуьнен чохь шен дахарехь хӀуттуш ву цхьана зудчуьнца. И зуда нуьцкъаш яло езаш ма яц, и нуьцкъаш ялойтуш яц хьоьга. Хьайн лаамца, Ялош ю хьайн зуда. ХӀун бахьана ду ахь зуда ялор? Хьайн дегӀан лаам кхочушбарний бен ялош вац, иза хьо хьайба ду-кх тӀаккха. Бежана ду-кх и, шен дегӀан лаам кхочуш хилчахьана кхин цунна оьшуш доккха хӀума дац. Ша юуш йолу йол шена ша санна бӀоста дерг. Бежана, таргӀан, бежана ялахь. И санна хьайбанех тарвала ца веза стаг, хӀора хӀуманна шен Ӏалашо ю. И хӀун Ӏалашо ю? Зуда ялийча стага, цуьнан Ӏалашо хӀун хила, нуьцкъала ялийтина ма яц бен. И нуьцкъала ялийтина яц, амма ахь ялийначул тӀаьхьа нуьцкъала хьуна тӀедиллина ду цуьнца хила дезаш долу хьакъаш. Нуьцкъала ахь ялийна яц, амма нуьцкъала ду тӀедиллина хьуна хьакъ Дала, нуьцкъала бохург ду, ницкъ ма хуьлий хьуна, бакъдерг хала ду тӀелеца. Цундела и хала далахь а, нийса дерг хьа а эцна, вай дуккха амалш хийца езар ма ю вайна хӀара, бакъдерг вай хьакъаш хьакхаьчначул тӀаьхьа, уггар хьалха сайга а боху ас, цул тӀаьхьа шуьга а боху ас, сайн лераме бусалба вежарий. И хьакъ вайна тӀедоьжчи, хала далахь и, атта далахь и, дӀадахьа дезаш ду и хьакъ. Цундела ирсе ву-кх и къонах шен хӀусамехь ирсе велахь. Уггар ирс долуш волу стаг мила ву? Шен хӀусам чохь ирсе верг ву-кх иза. Шен пачхьалкх чохь, шен хӀусамехь, шен некъ къевлча, шен чохь вуьсуш йолуш болу оцу беа пена юккъехь ирс долуш и стаг велахь, и ву-кх ирсе стаг. ТӀаккха хӀорамма шен хӀусам кхолла еза, хӀорамма ша зуда ялийча цунна хаа деза, и зударий бала барх тоьуш бац, царах зударий бан безаш бу, Дала бохучун тӀехь уьш нисбарца. Шаьш хир болуш бац уьш. Шаьш хилчи, цундела баккхий Ӏилма долуш болу, кхетам болу Ӏилманчаш аьлла-кх, стаг хӀусамнана ялайойла, и зуда шен хӀусамнана цунна карахь, вон зуда, вон гӀиллакхаш долуш цунна и карахь, собар тӀе кхетар ду цунна. ХӀунда аьлча цуьнгахь долу вонаш ла ма деза цунна. Къаьсттина хир ву и нахана юкъахь аьлла, хӀунда цунна собар Ӏемар ду, дуккха а хӀума Ӏемар ду цунна. Амма нагахь санна вониг цунна нислахь, вониг зуда нисъелча цунна, собаре хила а веза иза. Собар тӀе кхетар ду цунна нахана юкъахь, къаьсттина хир ву иза аьлча, хӀунда аьлча хьекъал дезар ма ду. Собар хуьлуш дац цкъа а хьекъал доцуш. Оцу хьекъалца цунна дуккха болх бан безар бу оцу шен хӀусамненца. Иза нахана юкъахь къаьсттина хир ву хьекъалца а, собарца а, вон зуда нисъелла. Амма дика зуда нислахь, АллахӀ Дала делла беркатах беркат ду иза. Массарна а хир яц и. ХӀораммо лоьху иза. Масалан, цхьана стаге хаьттича, цхьана Ӏелам стага дийцар. Ша цхьана къонахчуьнга хаьттинера, зуда ялоза хан яьлла вара иза воккхо, шаьш шен зуда ялош йолуш йолу мархьалатал жима дӀашершина. Цуьнга ша хаьттинера, хьо зуда ца ялош хӀунда Ӏаш ву? Цо шена жоп делира. Шена муха зуда еза хаьий хьуна? Шена яло зуда ца карайо, муха хӀума еза хьуна? Хаза хила езаш ю иза, хьурул-Ӏийн санна. Лекха хила езаш ю иза, нахана юкъахь йогӀучу хенахь говра тӀехь ю моьттуш, и охьахиъначу хенахь лаьтташ ю моьттуш. Лекха хила езаш ю иза, хаза хила езаш ю иза, даьхни долуш хила еза и, оьзда хила еза и, гӀиллакх долуш хила еза и, мотт, багара цӀена болуш хила еза и, духар хаза лелош хила еза и. И дерриг хӀума дийца ваьлча, оцу Ӏелам стага боху: «ХӀаъ, тоьар ду, халас, халас, тоьар ду, дика элира ахь. Кхин ма дийцалахь шена. Хьан ван охьа сихонца, куьзга дуй шу чохь?» — элира ша. «Ду шайн куьзга, хьан дац?» — хьан даийтина, дӀа а хӀоттийна куьзга оцу Ӏелам стага элира цуьнга. Оцу куьзгана чу хьажахьа. Айхьа дуьйцуш долу куьцех цхьа а дуй хьан царах? Айхьа дуьйцуш долу, хьайна оцу зудчуьнгара лууш долу куьцаш хьайн цхьа а дуй хьан царах? Айхьа ма вуьйцу хьо вуй, цундела Ӏеламчу наха хӀун аьлла салаф салихь: «إن كنت تريد فاطمة فكن عليا». Нагахь санна хьо ПетӀамат, хьайн хӀусамнана езаш валахь, хьо Ӏела хила везар ву. Бохург ду, хьо ФатӀимат санна йолу йоӀ лоьхуш вуй, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ ФатӀимат. Элчан йоӀ ФатӀимату Захра. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дика хила болчу зударех хила йолу, уггар дика хила йолу, хаза хила йолу, уггар оьзда хила йолуш йолу Элчан сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ ФатӀима. И ФатӀима хьо езаш вуй, ишттаниг хьайна зуда, فكن عليا, хьо Ӏела санна хила веза. Иза кхочур вуй хьо Ӏелин дарже? Хьо Ӏелин дарже кхаьчча тӀаккха лаха езар ю ФатӀима. Хьо санначарна хьо саннарш бу, иза куфъ а ша саннарг лехи вай. Цул тӀаьхьа хьуна хьайн яло хӀусамнана карайина ялийна долаелла и зуда, цуьнца хила дезаш долу гӀиллакхаш, цуьнца вайна хаа дезаш долу гӀиллакхаш, Адам шен хӀусамехь ирсе хилар, адам шен хӀусамехь декъала хилар, и вай коьрта долчу, уггар коьрта долчу хӀуманех ду иза. Иза вай, иншааллахӀ, тахана цхьа кӀеззиг тӀаьхьадогӀуш долчу жим-жим хьехамашца, иншааллахӀ, вай хьовсур ду. Оцу АллахӀ Дала вайна тӀедиллинарг вай бакъонаш хаьа, вай хьакъаш хаьа. Вайна тӀехь долчух а, вайна еллачу бакъонаш хаьа. Сийдолу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгал а бина болу некъ, цо муха къастам бина цуьнца, муха къастийна цо вай, цуьнан тӀаьхьа богӀуш хилла болу, цуьнан бакъонца цо кхиийна болу асхьабаш, Дела реза хила царна массарна а, цара муха гайтина вайна нийса некъ. Вай хьакъаш, вай бакъонаш юьйцуш. Уггар хьалха, хӀокху ислам динехь дуьххьара зуда ялош вайна массарна девзаш долу хууш дезаш, коьрта дерг урдо ду иза. Урдо диллар. И урдонах лаьцна дукха дуьйцуш вай дахлур дац, хӀунда аьлча оцу урдонах лаьцна дуккха а хезна, дийцина а дуй, хатта луучун кхин хатта меттигаш дуккха а бу цунах лаьцна. Делахь Дала и зуда язъеш, цуьнан сийлалла, цуьнан язалла гучуйоккхуш юкъадиллина ду и урдо. ХӀунда и зуда ялор некъа тӀехь АллахӀ Дала и боху болошшехь гайтархьама, ахь цхьа хӀума дӀа а делла, мехала доладала дезаш ду хьан цуьнца йолу юкъаметтиг, оцу зудчун мах бац и цӀаккха. Цхьаболчарна моьтту и урдо цхьа кӀезиг деана, хӀокхо дукха деана, дӀогахь хӀара хилла олий цхьацца къамелаш долу, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. И зуда ялочу хенахь мах белла оьцуш хилчи, АллахӀ Дала хӀоттийна болчу мехаца, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай суннатехь гайтина болу мехаца, хӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа а къонах хир ма вац шен рицкъанца ахча дӀа а делла, и эца мах болуш. Оццул мах лакхара ма бу хӀора зудчу. Дела цхьаъ веш и мел ю Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах йолуш, цуьнан омранаш лардеш и мел ю. Иштта йолуш йолу йоӀ, цуьнан мах хӀокху дуьнен чохь цхьаьнгге балалур ма бацара. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба вежарий, кху хьехамехь дукха хӀунда олу ас, къаьсттина бусулба вежаршна вайна хаа дезаш долу хьакъашха болу дела хӀара хьехам. Вайна хӀоранне даг чу язбан безаш болу дела. ТӀулг огуш вай яздича санна, вай дегнаш чу дӀаязбан безаш хьехам хӀара болу дела. И Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа, АллахӀа вайна тӀедехкина фарзаш кхочушдинчул тӀаьхьа, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат новкъа тӀе довла вай лууш хилча, уггар хьалха вайна важиб долу, фарз долуш долчу хӀуманах вайна хаа дезарг ма ду хӀара, фарз, важиб долуш долу хӀума вай ца дичахь, АллахӀ Дала вайна цу тӀехь Ӏазап лур долуш, вай и дичахь цунах мел хир болуш, вайна ирсе дахар хир дерг ма ду иза. Цундела вайна хаа деза, лераме бусулба нах, уггар хьалха коьрта вай хьакъашха. Цундела олу ас юха а, юха а, хьай лераме сан бусулба вежарий. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хастам бина, шен уммат бохуш, вай хестийна къематде даллалц цунна тӀаьхьа доьлхуш, вай мел ду цуьнан уммат ду вай, иза ма оцу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье ю вай. Хьо Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀант хилча муха хетар дара хьуна? Хьайн дас лелориг лело хьожур варий хьо? Иза хьан дел, хьан ненал, хьан доьзалал, хьан зудчул, хьуна хӀокху дуьнен чу мел дезаш долчу хӀуманал, хьайн рицкъал а хьуна сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха ца везахь, АллахӀ Дала шена, шен некъан генахь ву бохуш хилча. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн мел дезаш долчу хӀуманел а хьайн дегӀал хьуна ша ца везахь, хьан ийман кхочуш дац Ӏумаре аьлла хилча, иза вайна гучудогӀу эццахь, вайна хаа деза эццахь, сийдолу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна мел дукха веза веза. Иза вай дукха веза матто бахарх гучудер дац и, вешан Ӏамалшца вай и гучудаккхалц. ХӀун ду иза? Оцу Элчан некъаца вай дагӀалц. Цо муха къастийна, и муха ирсе ваьхна шен доьзалехь, и хӀунда хилла ирсе шен хӀусамехь, вай хила дезаш ду иза ирсе хӀусамехь. Муха хир ду вай? Цуьнан некъа дазарца хир ду. Цунах хьалхарниг ислам дино билгалдинарг вай элира, ал-махӀр хӀува иза, урдо ду иза. Урдо, цунна дукхаллина барам тоьхна бац, цунна кӀезгаллина барам тоьхна бац. Делахь цхьадолу гӀалаташ ду нахехь, шен йоӀана хӀурдо цхьа хӀоттийна болу Ӏадатехь, юьртахь лелаш долчу Ӏадатехь, и урдо цхьа кӀеззиг жима дагӀахь, реза ца хуьлуш. АхӀа, тхан йоӀ и мах ма бац, хьенехан йоӀана и даьхна, субхьаналлахӀ, оцу йоӀан мах бац шуна иза. Оцу йоӀан мах, Дела цхьаъ веш вай ма-аллара, АллахӀ цхьаъ веш ислам дин чохь, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, умматехь йолуш йолу йоӀ, цуьнан мах боллур ма бац цхьаьнгге. Иза АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу фарзех цхьа фарз ду иза. ХӀун ду иза? И хӀусамнана ялош чу ялале дуьйна схьа, оцу хӀусамненан хьакъ Дала гучудоккхуш, атта доций хьуна иза, хьуна ша тӀедиллина долчух фарз дуй хоуьйтуш, важиб деш, Дала тӀедиллина ду иза урдо. И важиб хилар далилаш Къуръан чохь дуккха а даьхкина, дуккха а аяташкахь, царах цхьаъ ду: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Аша дӀало зударшна церан урдош, نحلة бохург ду, معناها فريضة, фарз долуш. Хьуна тӀехь долуш, ца делча вала а ца волуш, хьуна тӀехь ду иза, и урдо дӀадалар. Иштта Къуръан чохь а даьхкина, уьш дуккха а хьадисашкахь а даьхкина, и урдо дала дезар важиб хилар, фарз хилар тӀе а гойтуш. Иштта и урдо хьанна ду аьлча, и урдо хӀусамнана ялош волчу стага, оцу йоӀана луш ду иза, оцу урдонгахь урхалла дан бакъо йолуш цхьа а вац, я да вац, я нана яц. Оцу йоӀана я тӀехьовзо дезаш ду и цуьнан маслахьате долчу хӀуманна, цунна оьцуш йолу бедарна, оьцург кхин йолчунна, цунна дӀадала дезаш ду иза, или оцу йоӀе шега кара дӀадала дезаш, цуьнан ахча ду иза. Цу тӀехь шега шен дегӀана, шена цхьа оьшуш пайде долчу хӀуманна урхалла дан цхьанне де бакъо йолуш дац и урдо, оцу йоьӀан хьакъ ду иза дӀадала дезаш. Цуьнан дукхаллина вай элира, хӀоттийна барам бац, цуьнан лахарчу барамна хӀоттийна бац. Делахь вай Ӏаш долчу ярташкахь, шахьаршкахь цхьацца дешна болчу наха хӀоттийна, шен юкъара цхьацца барам бу цигахь шайн Ӏадатехь. Оцу барамах ваьзчахьана стаг, иншааллахӀ, нийса новкъа тӀе нислур ву, тӀехдалар ца хилчахьана. Амма урдонгахь тӀехбуьйлуш болу нах, хӀокху бусалба динехь нахана хало еш болу нах, уьш а декъала хир бац, юьххьехь дуьйна бертахь хиларца бен. Таханлера вай хьехамехь, иншааллахӀу таӀала, вай дийци юьхьиг. ХӀокху хьехамашкахь, иншааллахӀ, Дала вай дараз дийна дитахь, кхин тӀаьхьа богӀучу хьехамашкахь вайна, иншааллахӀ, вай дуьйцур ду, къонах шен хӀусамненца муха хила веза. Къонах шен хӀусамехь муха хила веза, къонах шен доьзалехь муха хила веза. Цо муха хӀотто деза шен ирс. Тахана вай цхьа чоь йича, цхьа чоь кечйича, цу чохь и къонах цкъа кечлой? ХӀокхе охьахуург юьллу ахь, дӀоге гӀант дуьллу ахь, хӀокхе толл юьллу ахь, дӀоге коре бой уллу ахь, хӀокхе люстр, дӀоге хьайн хӀусам кечйо ахь. Мича хӀуманца? Цу чу йохкуш йолу хӀуманашца. Оцу кеппара хьайн хӀусам а кийрахь долчу хӀуманца кечъян езаш ю ахь хьайн ирс хилийла. ХӀун ду иза? Ахь дӀогга дуьллуш долу гӀант хӀокху юьллу, толл дӀогга юьллу, иза дӀогга дуьллу, лампа хӀокху юьллуш йолу важа, и ша йолу хьагулъеш йолу хӀуманаш санна, вай вешан хила дезаш долу вай хьакъ дӀалахь, валлахӀи, вай кечйина йолу чоь санна, вай дахар серладер ма ду вай дегнаш чохь. Ирс вай хьаллетар ма ду. Ахь цу чу чиркх оллахь, сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нурца. Ахь цу чу гӀант диллахь, АллахӀ Дала хьайга дилла аьлла омра дина долуш долу. Ахь цу чу бойнаш охкахь, АллахӀ Дала хьо тӀехьехна долу гӀиллакх леладарца. Ахь хьайн сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъа тӀехь хьайн лаьтта чу куз биллахь, хьо хир ву-кх кӀедачу меттахь, хьо хир ву-кх ирсе волуш, там хуьлуш оцу хьайн хӀусамехь. Хьо чу вогӀуш, хьайн хӀусам дукха езар ма ю хьуна оцу хӀусамал арахь лелачул а. Цундела хьайн хӀусамехь дукха латтар хир ду хьан, и хӀусамнана ахь ларъярца хьайн хьакъаш дӀалуш. Цул тӀаьхьа, иншааллахӀ таӀала, вай Делан пурбанца дуьйцур ду юха, иншааллахӀ, Дала вайна пурба лахь. И хӀусамнана, цо муха ирсе ван веза шен майра. И шиъ стаг, зуда вовшашца юха муха хила деза, цу некъах шадерге, цу чохь чулацам болуш долу къамел, цу чохь чулацам болуш болу динехь долуш долу вай бакъонаша, уьш шадерг тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу доцца хир болу хьехамаш санна, иншааллахӀу таӀала, АллахӀа вайна пурба лахь, вай хьовсур ду. Тахана вай хьехам цу тӀехь берзабо вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.